Былыы-былыы киһи сатаан тылынан ойуулаан кэпсээбэт биир кэрэ дойдуга биир балыксыт оҕонньор олорбута эбитэ үһү. Кини дьикти бэйэлээх аҕыс кыргыттардаах эбит, аҕыстан сэттэтэ баттахтара, харахтарын хабата абаас-абаас оонньоохтор эбит, онтон саамай кыра кыыһа бэйэтин курдук хабах баттахтаах, хаба харахтаах. Улиин оҕонньор кыытын олох бутуйбат. Ыгыттар күн аайы аҕалара балыктыы бардаҕына чугастааҕы алааска таххан эрэккэлээн отонноон дьыаллар эбитэ үһү. Кинилэр олус кэрэтик ыллыыллар. Кинилэр ыллаатахтарына от-мас сэргэлэр отоннор хамсыы-хамсыы үүнэллэр эбитэ үһү. Күн өссө күүскэ турар. Эмиэ оннук ыллыы-ыллыы сибэккили бүттэхтэринэ хоп-хобут, күнү бүөлэ өспүт, дырып тыа ньиргийэ түспүт, уот кымньыылла халлааны хайыта оппуттар, хара былыт икки хайдыатын кытта сир-дойду бүтүннүү сып-сырдык буолбут. Өттөн ыллаба үһүн былыттар киилиэстии субуллубуттар, ол кинини кытта үһүн аар тойон тиийэн кэлбит. Кытта буолбут Сойбут сойон турбуттар, үүн-аас туран өйдуонаахтын саҕан сатыахпыт. Сэттэннээх кыргыттар, мин эһитини олох махтайа көрөбүн. Маннык кэрэ дойду кэрэ дьүһүннээх кыргыттар үөһээ дойдуга үөскээн төрөөн олоруохтаахтар. Үлэм мин эти бүгүн илдьэ барабын. Кыргыттар үөскээбит төрөөбүт алаастарыттан аҕалыттан ахсар чааста тиийэн кэлбит. Ол уйах хайах ох ытаспыттар уонна аҕаларын аһынан кыра кыыстарын сиргэ хаалларалларын көрдөспүттэр. Уйун ааттарын хайыы көҕүлүүгэ тиийбит. Ол кэнниттэн кыргыттары ытаппытынан үрүҥ былыкка олордон үөһэ диэки таххан сүтэн хаалбыттар. Аллаан туох да буолбатаҕын сабыллан хаалбыт, кыргыттар харахтарын уута сири-дойдуну бүтүннүү сиигирдибит, ардах тоҕо түспүт. Тыла барахсан тылы сүүкэлии сыыппыт, арай ордук Тохтууга дугуммут, үөһэттэн эдьиийдэрин саҕатын истибит һиччиэ ытаама, манна олус кэрэ дойду эбит, биһи дойдубутун, аҕабытын эйигин аҕыннахпытына көстүөхпүт, ардах кэнниттэн кустук буолан көстүөхпүт. Онтон алаа балыксыт оҕонньор кыра кыыһынаан олорбуттара эбитэ үһү. Балыксыт оҕонньор кыһын наар балыктыы илдьэ сылдьар буолбут, онтон халлааҥҥа эдьиийдэрэ ардах кэнниттэн сэттэ өҥнөөх кустук буолан көстөллөрө эбитэ үһү.